et põhimõtteliselt plaan on väga lihtne. Ehk siis jällegi vajutame sisendile, esimesele lühitile. Tough timer hakkab tiksuma ja tiksub 20 sekundit. See on nüüd stop nupp, kus me nullime kõik ära ja timer ka nullitakse ära. Ja siis põhimõtteliselt esimesel sekundil esimene hakkab tööle, teisel hakkab teine tööle, kolmandal kolmas ja viiendal sekundil siis kõik lühitakse välja. Kuuendal siis kõik hakkab uuesti tööle, seitsmendal välja, sisse, kõik välja, kõik sisse, kõik välja ja ongi kõik. Antud juhul võibolla on see probleem siin, et kui te vajutate selle tsükli keskel kuskil selle I00 ühte või I00 veel kord, siis see timer uuesti nullitakse ära ja ta hakkab uuesti selle nii-öelda esimest sekundis pihta. Et kui on ülesandes see nagu konkreetselt öeldud, ehk siis iga kord, kui te vajutate start nuppule, tsükkel peab algama uuesti, siis te peate nii tegema. Kui on ülesandes öeldud nagu midagi muud, näiteks, et te ei saa start nuppule vajutada enne, kui tsükkel on lõppenud, siis nagu siuke lahendus teoorias ei tohiks sobida. Et tuleb kindlasti lugeda seda nagu ülesannet, vajadusel saad küsida, kas te saate õigesti aru, sest on nagu tobe, et teete valmis, siis on nagu valesti.